Kulumak lishabil esil liqaqua Jesucristo ho'itz ibaom San Mateo. Mocochishunil talinatiope qaqua taok salishnimakwal kuanquila lichosha. Taok ban ditapanon kreli rajom din chosheil yukwa. Jokautan chishunil linapin kreb likuatinain utnash angelaru chanchanak likuin kwan shnale likikaplak sashben pek kichal kliab kikwan klibutiha kishkel katsutik ut koshpikarib chirun likablan ut inka kitanek shpanak kohab pampil sashben pek ut chishunil linapin kreb likuatinain ut inka nash angelaru chanchanak likuin makash nale likikaplak sashben samayim kichal lihab kikwan libutiha kishkel katsutik ut koshpikarib chirun likablan ut kitane ut kaho Israel kishkun Ratin likakwa Chali kacholi yota chalcha karisa kaja disposta jua Jesus apolo sakaja nokora nokos kolchit saka ta chalcha sakuna klikuta disak pali hati sakame Isa Juan Kishnet entonak tetur enak kolonel dikobriel somak kacar enak teskole Di Jesus nakulung sakaja Kosrano koskocit sakan Tacacak sakunak likutan Irak pali hati sakame Kusia cecot biecot cekhale kau Cena uci kanta kolek dan uci Jesus nakulung sakaja Nokos kolcit sakan Tacacak sakunak likutan Isak pali hati sakame Santa Maria rikin li pabang rikin li raok Tacak chopel li kakolonel li Dios pangkikin Jesus nakulung sakajak Nokos kolcit sakan Tacak sakunak likutan Isak pali hati sakame Ikak angela likasi mata Renak wang eres Dikika kwa Dios Dikima kwa kong elikutan Di Jesus nakulung sakanya Nokos kolcit sakan Tacacak sakunak likutan Irak pali hati sakame Akau resiki relira langkil Janjali kajol Lidiota cacak Isa kajak Disposta juang Di Jesus nakulung sakajak Nokos kolcit sakan Tacacak sakunak likutan Irak pali hati sakame